Au cri de « Enlevez-la », des milliers de manifestants se sont rassemblés dans les rues d'Oxford pour demander le retrait de cette statue. Celle de Cecil Rhodes, magnat minier de la fin du 19e siècle, figure de l'empire colonial britannique en Afrique australe et qui a légué une partie de sa fortune à l'université. En ces temps d'activisme antiraciste, la présence de cette statue leur est devenue insupportable. I want Oxford to stop glorifying a racist, a white supremacist. It speaks volumes about the university, and we grew up in Oxford and we want to see change. Une manifestation similaire s'était déroulée en 2016 sans succès. Mais la colère a redoublé depuis la mort par asphyxie de l'Afro-américain George Floyd. Le drame a relancé le débat sur le racisme et le passé colonial du Royaume-Uni. The whole empire. All of Britain, universities, cities, industry was all built on materials, resources and wealth taken from other parts of the world. Un passé que de nombreux Britanniques veulent cesser de mettre en valeur. Sous la pression populaire, la statue du marchand esclavagiste Robert Milligan a été retirée à Londres. Même chose pour la statue d'un autre marchand d'esclaves, Edward Colson, qui a fait l'objet d'un déboulonnage spectaculaire à Bristol. Un mouvement qui a aussi fait des émules à Anvers, où une statue du roi Léopold II, symbole du régime colonial belge, a été dégradée puis enlevée. Mais aussi aux États-Unis, à Louisville dans le Kentucky, ou en Virginie, où la figure du navigateur Christophe Colomb a été vandalisée puis jetée dans un lac.